kebesengei, e kau orrenges er a, kau omes er a TMC Channel 38, e tiang a Meang el Chais. Mousubes e ng kmal di mechesang a rechad er a news er kemam. Ng di ngar er ngii a chelsengrir er chelecha el sils, me ak di bo kutobed aika el sesei el chais, me a kuk next el Sunday. Me a kot el chised a sel beluu er a Ngaraard a mla olbetibel er a beluu er a Ngaraard a mla kongei er sel lease agreement er a sel delongelel a Ngaraard Public Land Authority me a national government. Tia sel mo mekedechor a ikel radar, a ikel dolab el orrenges er a ua Diall me a ua Skoki er a beluu er a Ngaraard. Tiang a, tia el lease a 1.59 million dollars a sel choitel. E tia di sel di telkib er sel chutem, e ng ngar er ngii sel kuk telkib er a chutem el bo lease er ngii tirke el kuk chad el ouchutem a ikel bebil er a chutem. Di tia el lease a kuk kmal di ikel kuk chetemel a beluu er a Ngaraard el mlo sebechel a mo sebechel a Ngaraard el mo kmal mesa beluu er a Merikel me te ousbech. A kuk ta er a chais e ng ngar er ngii a teru el beches el ambassador er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a His Excellency Doctor Joseph Benz, ngkang a ambassador er a beluu er a Hungary. Ia, me a dirrek el His Excellency Hassan Murat, ngkang kuk ambassador er a beluu er a Turkey. Tirkang a mlo er a obis er a president, e present a credentials er tir, me chelecha te mla me a ta er a mo ambassador el mei er a beluu er a Belau el omtechei a ikel belurir. A kuk ta er a chais, e isel a sengkio, tia el mei el sengkio er a beluu er a Ngeaur. Ng mla mo merek sel temel a petition, me chelechang ng mla mo ulterekokl el mo er ngii a, ng mla mo teua el chad a mo remurt el mo er tia el obis. Tia, tirka ngar er ngii a Angel Sali, Kenosuke Suzuki, Natus Mis, me a Warren Fukuichi. E tirke el kuk rubekul a beluu er a Ngeaur a mle, te mle host er a, te mle ask er a forum el tiang a mla er ngii sel elii, me ng tirka kid el remurt a mla er sei e kora oltobed a tekingir el mo er a beluu er a rechad er a Ngeaur. Me a diak mobes er a rechad er a Ngeaur a le November 6 e ng sengkio er kemiu. Me ng diak mobes el mo sengkio. E kuk ta er a chais a isel sel conquer, a conquer a tirke el chad er a Guam el meruul a obstacle course el ikel tekoi er a klaidesachel el ngar er ngii a omiakl me a ngii a omikai me a betok el bek el bedengel a. E tirka ngar er a Belau er chelecha el taem el obengkel a Palau Visitors Authority, tia el PVA, e te mo kaingeseu el meruul tia el event el race el mo er ngii er a Sabadong me a Sunday. Sel mo er ngii er a Sabadong a mo er ngii er a beluu er a Irrai, e tiang a sel omekedong er ngii el kmo se ng natural course. E tiang a kora ngar er ngii a omesodel el, ngar er ngii a kora omesodel tia el story er tirke el chad er a beluulechab el mle melai a udoud er a Belau. E a le ududir a rechad er a beluulechab el mle lolai er a Belau a sei kid a lekot te mo ousbech er ngii el kora theme er tia el race. Me te locha mo, sel omtab er ngii e te locha mo olengakt a bad, e locha remurt er a Oreom, le ng diak kudengei, ng di tia kmal mo ungil race. E sel kuk mo er ngii er a Sunday a kuk ikel te kuk mo er ngii er a Long Island, a sel domudeu se ng obstacle course, e tia tirke el mo remurt a obstacles, me te mo mlemiakl e race e locha mengikai. E di el alii a rechad er a conquer a soal el ouchais el uaseng tia mla er ngii a last year. E di el alii e te rirellii a kekerei el course el kuk mo er a remekekerei el ngalek. E a leko mekekerei el ngalek a kmal di tada. Di sel klou el course a already ng ngar er ngii a kmeed el ngar er a 300 el chad el mla register el mo race. Ng di ng mo er ngii a sel individual race, se kid el obstacle course, ng dirk sebechem el msum, msuam el mo race, ng dirk sebechem el mo er a klou a Sunday, a uchei er a 2 o'clock, e ng mo er ngii a registration, e te melai er a lmuut el 5 el sechal me a lmuut el 5 el redil. El sel mo remurt er kid el race, a lsekum kuk dimlak mregister er a tia el race. A rechad er a Concord me a rechad er a PVA a kmal olengit er a rechad er a buai me le mei el omes. Te mla remuul a ikel kingall er a Long Island, e ng di dirrek a rechad er a Koror State a mla locha a bench, me ng sebechir a rechad el mei e omes a ikel klekool, e mo er ngii a booth, a lsekum ke mo er a ikel booth e mechar a keliu, e ke mo ticket le mo er ngii a raffle el dirrek me ng sebechir el mechar a keliu e nguu a raffle, e mo er ngii a prizes, a ua airtime me a ngerang. Me ng a rechad er a PVA a kmal invite er a public el mei. Tiang a te mo close a Long Island el rokir, me ng diak el sebechem el park a Long Island a lsekum ng soam el mo er tia kid el Concord. Ng di sel a kurand er a Asahi Field, me sel hotel, Paradise, Island Paradise, me tia el medal a SLC a sebechem el mo park er ngii. Sel park er ngii e mo er ngii a shuttle me a el bus el melai er a rechad every 15 minutes e ng me ngoititerir a rechad el mo olekerd er tir e me ng kmal beot a obong, sebechem el di mo el park er a Asahi kurand e oilii a bus el mei, me a sebechir e mong, e sel bo lsoam el mei, te lmuut el otokang el mei. E every 15 minutes a bus me ng diak msal bekik el uase ke di ngar er a Long Island el mo kebesengei. E tirke kid el chad er a Concord a kmal sorir el mereng a sulir a sponsors, tirke el main sponsors, me a dirrek tirke el local sponsors. Tirke el local sponsors a kmal uchul me ng kmal sebechel el ungil merael tia el klekool. Ng di aika kid a chais er a Sunday, te mousubes e te kmal mechesang a rechedemam er a news a chimong me a ngar er ngii a chelsengul, ngike el Joel a dirkak el mei, ng di mlo er a oles el chemong e mei, e a Olkeriil a ngar er a Netherlands, e a dirrek el di mong e mei. Te mei el chelecha el buil el rokui me ng mo diak momes er a medakl er a news. Kom kmal mesaul e sel tekingel a Olkeriil el kmo chais a merael, me a next el Sunday.